Hello guys, welcome back. Tuni hin American movie Soldier Wife kiti hi explain ana bol u hite. A movie hung kipat pat na hin American sepai Ray Francis kitipa hi ahung kimu masapen in ahi. Hiche nikho hin Ray jong alungsetna ngailut Kelly toh kicheng ding ahin, asepai panna lang chu dalhan, alungdeinu koma dingin ana che tan ahi. Alangkhat na Kelly hi ahung kimu kit in, Kelly jong pah khat na hin alungsetna ngailut Ray gel pumin lunghel tah in ana touvin ahi. Hiche pet laitah hin Ray in jong Kelly chu anung langa pat na hin, "Hello Kelly, welcome back," aga ti le, Kelly jong adongmapa aw ajah jah a chun ahung kinglap jengin ahung kihei tan ahile, alungsetna ngailut ana gel jeng adongmapa Ray chu ana hitan ahi. Kelly jong kipah tah a chun Ray lang chu ahin delphe jin, ahin kol jeng tan. Hiche jou hin Ray in jong adongmanu Kelly dinga khutjem ahin choi chu ahin ladoh in kicheng dingin ahin tem tan ahi. Kelly in jong adongmapa Ray chu aven, kiphalam tah le jachat pumpum a chun hinkho achenkhompi ding a chun nopna ahin pe tan ahi. Hiche jou hin amani jong Ray in ahin kipui gari umna lang a chun ahung phei lhon tan. Ahinlah phatlot chang louva hin Kelly in jong adongmapa Ray koma chun, "Nang gel puma lekhabu kana sim chu katounan kadalha den tai, lungset in nei galah peh u," atin. Hiche jeh a chun Ray in jong adongmanu Kelly chu gari komin adalhan, adongmanu lekha sim chu gala dingin ache phei tan ahi. Hiche pet laitah hin pasal eltol ni hi gari hoitah khat na hin ahung kipu lhonin, Ray umlou pet na hin Kelly chu aga dai chavai le lhon tan ahi. Gari hoitah ahung teni khat pa min hi Tim akitin ahi. Amanin jong Kelly chu adai chavai le lhonin, chomkhat jouva hin Ray jong Kelly kom lang chu ahung lhung tan. Ahinlah hiche teni chu don louvin Ray in jong adongmanu Kelly chu gari sungin atousah in, dalhah paipai ding ati lhon tan. Hiche phat na chun gollhang eltol Tim kitipa chu agari chunga pat na chun ahung kumlhan, Ray dongmanu Kelly touna lang window langa chun ache phei jin, ajun aga thah khum jeng tan. Hiche phat na chun Ray jong kitim jou talouvin ahung doh in, Tim le aloipa chutoh ahung kidel lhon tan. Phat chomkhat jouva hin Tim in jong chemcha khat hi ahin kilah doh tan ahi. Ahinlah Tim in chemcha aman jeng vang a chun gollhangpa Ray chu ajou tapon. Hitia akidel pet laitah lhon a chun Tim in achoi chemcha a chun Tim mama chu asun khan, vangset umtah a chun Tim jong amun a chun ana thi den tan ahi. Hiche jou hin Ray le adongmanu Kelly hi a lawyer pa koma hin ana che lhon tan. Hiche ni hin a lawyer pa in Ray koma chun, "Tim that chu kei kahi tia nakisei ngam ahile, lha 18 bou jail a na um ding. Hiche chu nanop louva, kei that ahipoi tia nasei teitei ahile, kum 10 val hi jail a na um ngai ding ahi," atipeh tan. Hiche phat na chun Ray in jong a lawyer pa koma chun, "Henge, kei that ahi ti chu kanop ding ahi, lha 18 na dingin bou neibolpeh in," ati tan ahi. Hiche jouva hin mihausa tah khat Harvey Thompson kitipa te ho umna lang hi ahung kimu tan ahi. Harvey Thompson in jong achapa Tim thi jeh a chun alung ana hang lheh in, achapa Tim thatna chu koi ahi ahin khol tan ahi. Phat chomkhat jouva hin achapa Tim thatna chu Ray ahi ahin hetdoh phat nauva chun Ray umna jail chu ahin holdoh kit pai ngal tauvin ahi. Hiche jou hin Tim pa jong chu Ray umna jail in charge pa koma chun ahung tan. Hichea jail in charge pa hi amin Jack Morrison akitin ahi. Jack Morrison chu Tim pa in jong sum tampi hi apen, ahithei chana Ray hi jail a aum sotna thei ding nahin ngaito ding ahi atipeh tan ahi. Hiche jou hin Ray te ho umna lang hi ahung kimu kit tan. Hiche nikho hi Ray dinga jail ahung lut masat pen nikho ahin, jail hung lut ho ngahtup dinga um Rico kitipa hin jail hung lut sese chu avon ana sutsah uvin, atoh kasung nung gei uva asut ding uvin ana seitan, ahinlah Ray hin hiche vang chu kanom poi ana ti jeh a chun, tehse gunda Rico hin ahung lut masat pen nikho ahin Ray chu havoh in ana vo pan tan ahi. Hiche jou hin William kiti guard khat hin Ray chu jail in charge pu koma hin ahin pui tan ahi. Hiche nikho hin jail in charge pu in jong Ray chu akihoulimpin, Ray in jong kum 12 sepai apan thu chu jail in charge pu koma hin aseitan ahi. Hiche jou hin jail in charge pu jong chun apha lheh lheh dan a chun William koma chun Ray hi phatecha chan vetup uvin atipeh in asoldoh pai kit tan ahi. Hiche jou hin Ray jong apam langa hin ahung potdoh tan, jail sunga um ho atahsa phathim tah khat hitoh ahung kihetto kha lhonin, hiche jeh a chun amani jong ahung kidel pai gu jeng lhon tan. Hitia amani jong ahung kidel got pai jeng lhon phat na chun jail sunga um gang chom Mojen kitipa le aloi ho hi ahung uvin, Ray chu ahung kithopi got tauvin ahi. Ahinlah vangphat umtah chun hiche pet laitah hin jail ngah tup dinga um William kitipa hi ahungin, amaho chu aum aumna diu cheh uvin alesol kit tan ahi. Hiche jou hin William in jong Ray chu library a natong dingin asol tan ahi. Ray jong library sung ahung lhun lhun ahin, David koma chun lekha ho koitupna ding mun ho aga dongin, David in jong ahin seipeh phat na chun atohna ding mun lang chu aga jon phei tan. Hiche pet laitah hin apam langa ana kidelpi got ho gang chom lah a mi thum mi li tobang hin Ray chu ahung chouse kit tauvin, ahinlah Ray in hiche ho chu don louvin a room lang chu ana kijot dap ve tan ahi. Ray jong a room a aum pet na hin Rico kitipa le guard ni hin Ray room chu ahung check tauvin ahi. Phat chomkhat jouva hin Rico in jong diary khat na hin Ray dongmanu lim chu ahin mu tan, aman jong Ray suhlunghangna dinga chun adongmanu lim chu Ray masanga chun aga chop jeng tan ahi. Hiche phat na chun Ray jong alung hung hang behseh in Rico chu voh ding ahin go jeng tan. Hitia Rico voh ding ahin got jeng phat na chun guard khat teni hin Ray chu atuh lhon tan ahi. Ray tuh a pang teni, guard teni min hi Fox le Victor ahi lhonin ahi. Rico in jong Ray suhlunghang cheh cheh na dinga chun adongmanu lim chu Ray masanga chun abot tel tan ahi. Ray jong kitim jou talouva chun Rico chu tha ding ahin got jeng phat na chun, Rico in jong amolchoi a chu Ray luchang chu jep jeng ding atile Victor kitipa hin Rico chu ajahda tan ahi. Hiche jou ajing nikho hin Ray jong akisil pet laitah hin Hammer kitipa alen a len khat hi ahungin, Ray koma chun, kamasangin kunin atile, Ray chun, nang ijeh a kibol nahi ham, ipi dinga kei nang masanga kakun ding ham atin, dumchil in ahin chil tan. Ray jong alim neo vanga chun milim lentah pa chu akhetna ahile, saothim tah chu aleng jeng tan ahi. Hiche pet laitah hin Rico le aloi teni jong chu ahung kit in, aumna a chun ajep uvin, hiti chun Jack room lang gei a chun ajep lut tho jeng tauvin ahi. Ray in jong Jack koma chun, kei le kei kakihuhdohna ding ngaitona a kavoh ahi atile, Jack in jong, hiche lai jail sunga hi hiti ho chu imacha hilou lai ahi, atipeh tan ahi. Hitia Rico le Fox in Ray chu avoh lih jeng lhon ding ahi phat na chun, Victor in jong Rico le Fox chu ajahda in, Rico le Fox koma chun, hiti tah a chu navoh hon a le thipai ding ahitai atin, Victor in hiche nikho hin jong Ray chu ahung huhdoh kit tan ahi. Hiche jou hin Ray le David in jong lekha ho hi akoi tup tup lhon pet na hin, David in jong Ray koma chun, kei la hiche jail a pat a hi kahung doh thei lou ding ahitan, kum 15 masanga chun kasopipa toh gari dimset khat sum kana gu lhon in, hiche nikho a chun sepai ni hi ana thi lo in, hiche jeh a chu hiche jail a hi kahung lut kha ahin, chuteng le vangset umtah in hiche nikho a chun kasopipa jong ana thi pai pai tan, hiche sum ho chu kei tailou koiman aumna ahet lou ahi, ana tipeh in ahi. David le Ray jong hitia akihou pet laitah hon ahin, phalot chang louvin Rico chu ahungin, Ray koma chun, nungah khat in nakimupi nom e atin, ahung koudoh tan ahi. Phat sot tahpi jouva Ray jong alungset angailut Kelly aga mu chu alungsung chu kipanan alo dimin, ahinla vangset umtah in Rico chun Ray le Kelly chu kihousah man louvin, napha lhon akichai tai atin, Ray jong aumna langa chun asol phei kit tan ahi. Nikhat hi Rico le Fox chule Victor hi mun khat a hin ana toukhom uvin, amaho hi Jack in Ray suhgentheina dinga hi sum ana peh u ahin, hiche nikho hin Victor in jong aloi teni koma chun hitin asei tan ahi. Aban vang ken Ray khu kasuhgenthei kit lou ding ahitai. Nangnin nabol nom hon le bol lhon in, ahin ken hiche thu hi court geija kapohdoh ding ahi atin, aloi teni koma pat a chun ana potdoh tan ahi. Hiche jou hin Rico le Fox jong jailer pu Jack koma chun ahung lhon in, Victor thusei ho jouse chu Jack chu aseipeh lhon tan ahi. Hiche phat na chun Jack in jong Rico le Fox koma chun Victor chu thatdoh jeng lhon tan atin, ana seipeh tan ahi. Hiche jouva hin Rico le Fox jong jail sunga um mi khat room a hin aga che lhon in, checking aga bol lhon tan ahi. Hitia hichepa lupna akhol lhon pet laitah hin, mi thana thei chemcha himtah khat hi ahin mudoh lhon tan. Amanin jong hichepa koma chun dilsun lang ngaidam thumin ati lhon in, hitichun adilsuhsah lhon in ngaidam akithumsah lhon tan ahi. Ajing nikho hin hiche jail sunga umpa chun lhung atheh pet laitah ahin Victor thisa chu ahin mudoh tan ahi. Hiche pet laitah chun Rico le Fox jong ahung lut lhonin Victor thatna chun hichepa chu angoh lhon tan ahi. Ajing nikho hin Ray le David jong akisil pet lhon laitah hin Mojen te ho gang chu ahung uvin Mojen in jong Ray toh ana kidel khasa mi khat hi chemcha in asunlih in Ray in atha ahi tin Ray chu angoh tan ahi. Ahinlah Ray jong phat chomkhat jouva hin ahungin gang chom ho koma chun, nagolpa chu kei tha ahipoi, Mojen te ho gang tha ahi tin thutah chu ahung seipeh tan, akhat hon jong Ray thusei chu atahsan tauvin ahi. Phat sottah jouva hin Ray dongmanu Kelly hi adongmapa Ray toh kimuto ding hin ahung kit tan. Ahinlah hiche nikho hin Rico le Fox in Ray dongmanu Kelly chu avon jouse hi ana sutsah lhonin ahi. Hiche thu chu Rico in Kelly dongmapa Ray koma chun aseitan. Ray jong alung chu ahang lheh in, ahinlah jail sunga um ahi jeh a chun imacha chu ana lo thei pon ahi. Nikhat hi Ray jong agolpa David toh atou pet laitah lhon ahin, Rico le Fox jong ahung lhonin Ray chu Mojen koma chun aga thah lut lhon tan ahi. Hiche nikho hin Ray jong alung ahang behseh in Rico le Fox chu voh akitin ahin vo tan. Hitia aman jong Rico le Fox avoh jeh a chun insung thim le lut khat na hin ahin hen tauvin ahi. Hiche thu hi William in ahet phat na chun jailer pu koma chun ache in aga lunghang tan ahi. Ahinlah jailer pu in jong hiche jail sunga hi ken kadeidei kabol ding, nangin jong nadeidei nabol ding ahi, ana tipeh nopsel in ahi. Alangkhat na Ray chu ganhing bol in ana bol tauvin, an le tui jong phatecha chan ana pe tapouvin, hiche jeh a chun Ray jong angol toh ahung bang jeng tan ahi. Hiche jou lha ijat ham khat jou hi ahung hitan, William in jong Ray chu aumna a pat in ahung ladoh tan ahi. William jong hi Ray banga sepai kitahtah ahi jeh a chun, Ray hitia abol jeng u hi ipi thu mongmong ham tin Ray chu adong tan. Ahinlah Ray in vang koimacha cha jong atahsan talou jeh a chun thil umchan ho jouse chu koimacha komin jong ana seidoh tapon ahi. Hiche jou nikhat hi Mojen te ho gang chutoh Ray hi ahung kisuto tauvin, hiche nikho hin Mojen in jong Ray chu kidelpi dingin ana chocho jengin, Ray jong akitimlel behseh phat na chun kidelpi jeng dingin Mojen chu ana jon lut tan. Achung langa pat in Jack in jong aumchan u chu ahin ven, Rico le Fox koma chun kidelsah lhon jengin ahin ti tan ahi. Hitichun Ray le Mojen jong ahung kidel lhon tan. Ahinlah Ray chu sepai training nasatah ahin chai ahi jeh a chun Mojen in jong alona jeh ana hepon, Ray in jong Mojen chu ameh dih pai ding ahi phat na hin, Ray in jong agolpa David chu aga vetna ahile, David in jong akama aseilou vanga chun atha louna dingin aluchanga chun hetsahna khat chu aga pe tan ahi. Hiche jeh a chun Ray in jong Mojen chu that talouvin ameh lih ding koncha chu alha in ahing hoi tan ahi. Ray in jong Mojen chu aga dalha tan, Mojen kom laitah hin chemcha himtah khat hi ahung kile lha jeng tan. Hiche phat na chun Mojen in jong hiche chemcha chu alan, Ray chu sutlih ding ati laitah hin, David in jong Ray huhdohna dinga chun ama joh ahung kido tan, Mojen in jong David chu asun kha tan ahi. Hiche pet laitah hin gang chom ho chun Mojen chu aumna a chun ajep lih paipai tauvin ahi. Hiche jouva hin Ray jong Jack office langa hin ahin puilut tauvin, Jack in jong Ray koma chun, jail a na um hi kisuhsao be ahitai, ahin tipeh tan ahi. Hitia Jack in ahin sei phat na chun Ray jong alung ahang behseh in, sum jeh a nanu jong najoh ngam jeng ding ahibouve nangpi hin, atile, Ray in jong hitia ahin sei phat na chun Jack jong alung ahang val behseh in, alunghan man a chun thutah chu ahin seidoh tan ahi. Nahet nom a ahile, Harry Thompson kitipa hin hiche lai jail a nang na um sotna dinga sum tamtah eipeh ahi. Hiche jeh a chu nang hi suh jong kasuh genthei a, na um sot theina ding lampi hi kangaito ahi, ahin ti tan ahi. Hitia ahin sei jou phat na hin Ray in jong akonga phone asel chu kipah le thanom tah hin ahin seuvin ahin jandoh in, hiche phone a chu record jong abol a, chuteng le William te ho jong hi ana call a ana ngaisah ahi. Hiche jouva hin William le aloi ho jong ahung uvin Jack chu ahung man tauvin ahi. Hiche nikho hin Jack seh seh hilouvin Rico le Fox jong hi ahin mat tha tauvin ahi. Phat chomkhat jouva hin Ray jong David toh kimuto dinga hin hospital langa hin aga che tan ahi. Hiche nikho hin David in jong Ray koma chun kum 15 masanga sum akoina chu aseipeh in, hiche sum chu mangchan lang hinkho thah mangin, chuteng le phatseh in kachanu hi kasumil khapon, hiche jeh chun nangin jong hiche sum chu bag khat beh kachanu lungset tah in ana pen, atipeh tan ahi. Phat chomkhat jouva hin Ray jong jail a pat na chun ahung doh tan, alungset angailut Kelly hi toh ahung kimuto lhonin, amanin jong kipah le thanom tah chun inlang hi ahin jon phei lhon tan. Hitin phat ahung che che in phat chomkhat jouva hin Ray le adongmanu jong hin David chanu chu aga kimupi lhon in, David in asei banga chun achanu chu sum bag khat hi ape lhon in, napa in phatseh in nahin sumil khapoi, nahin geldoh jinge, tin jong aseipeh lhon tan ahi. Hiche jou hin jail lang ahung kimu kit in, hiche nikho hin jail hung lut thah ho hi jail form ana kivonsah uvin ahi. Jail hung lut thah lah a chun Tim pa Harvey Thompson, Jack sum tamtah ana pepa jong chu ahung jaovin ahi. Hiti hin Harvey Thompson in jong mi ona dinga thangna kam chu achainan ama joh ahung oh tan ahi. Hiche a hin movie jong akichai jin, explain jong akichai tai. Aban hiche channel a ikimuto kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.